Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта хыпарсен пӗтӗмлетӗвӗ. Иртсе пыракан эрнери паллӑ пулӑмсем патне таврӑнар-ха. Хӑшне-пӗрне вара тӗплӗнрех те тишкерӗпӗр. 130 ҫӗршывран 12 пине яхӑн ҫынна пуҫтарчӗ иртнӗ эрнере Питӗр хули. Вӗсен йышӗнче Чӑваш Республикин ӗҫлӗ ушкӑнӗ те. Халӑхсен экономика форумӗнче пӗр-пӗринчен вӗренме хатӗр, теприсене тӗслӗх пама хавал экономистсем, политиксем хӑйсен ӗҫӗ-хӗлӗпе паллаштарчӗҫ. Пирӗн республика ушкӑнне Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ертсе пычӗ. Аякра вырнаҫнӑран Мускав хӳттине кӗмен, лаптӑкӗпе пысӑках мар, ҫитменнине тата ҫӗр айӗнчи пуянлӑхсемпе чухӑнрах республика Чӑваш Ен. Пысӑк регионсене кӑҫал тӗлӗнтермеллипех тӗлӗнтерчӗ. Инвестици илӗртӳлӗхӗпе вӑл 85 субъектран пысӑк тупӑш тума вӗренсе ҫитнӗ тӑрӑхсене хыҫа хӑварса иккӗмӗш вырӑна тухнӑ. Мӗнле-ха? Тӗлӗнеҫҫӗ Питӗр хулинче халӑхсен экономика форумӗнче пухӑннӑ экспертсем. Чӑн малтанах эпир пӗчӗк тата вӑтам тупӑш тӑвакан усламҫӑсене ҫул пама тӑрӑшатпӑр. Патшалӑх хыснине кӗрекен кашни виҫҫӗмӗш тенкине вӗсем кӳреҫҫӗ. Ҫӳлтен пусмӑрламасан вӗсем тӗллевӗсене чӑна ҫавӑрма пултараҫҫӗ. Налук тӳлекен кашни усламҫӑ хӑйне хӑҫан тӗрӗслеме килессине пӗлсе тӑрать. Ҫӗр айӗнчи пуянлӑхсем пирӗн ҫук. Ҫавӑнпа та ӗҫлеме хатӗррисене эпир хапӑл. Юлашки ҫулсенче кӑна ют ҫӗршывсенчен ҫичӗ компани пирӗнпе килӗшӳ турӗ. Нумай енлӗ пулӑшу паракан центрсем ҫул уҫни те усламҫӑсене хӑй ӗҫне ҫӑмӑллӑнах пуҫарса яма май парать, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Инвестици илӗртӳлӗхӗпе Чӑваш Республики пӗлтӗрхи кӑтартупа улттӑмӗш вырӑнта пулнӑ пулсан, халӗ вара вӑл иккӗмӗш вырӑна хӑпарчӗ. Анчах та тата ӳсмелли майсем те пур. Тепӗр икӗ эрнерен Республика кунне паллӑ тӑватпӑр. Унта ҫӗршывран чылай ӗҫлӗ хӑна килсе ҫитӗ. Усламҫӑсене хамӑр регионта ӗҫлеме майсем туса памалла, инвесторсене явӑҫтарма пултаракан проектсем хатӗрлемелле, палӑртрӗ республика Пуҫлӑхӗ правительство ларӑвӗнче. Канашлура ытти ыйтусене те пӑхса тухрӗҫ. Халӑха ӗҫпе тивӗҫтересси пирки йышӑннӑ патшалӑх программипе килӗшӳллӗн кӑҫал хыснаран 380 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Ку е вӑл тытӑмра кирлӗ специалистсене хатӗрлеме 1300 ытла ҫынна пӗлӳ илме пулӑшнӑ. 16 пине яхӑн ҫынна ӗҫпе тивӗҫтернӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа республикӑра ӗҫсӗр ҫынсен шучӗ 8% яхӑн чакнӑ. Паянхи куна ӗҫпе тивӗҫтерекен центрта 17 пин ваканси пур иккен. Ларура ҫынсене ӗҫ укҫи тӳлесси пирки те калаҫрӗҫ. Ку уйрӑмах Чӑвашавтотранс предприятие пырса тивет. Республикӑри транспорт тата ҫул-йӗр хуҫалӑх министрӗ Владимир Иванов лару-тӑру ырӑ енне улшӑннине каларӗ. 62 миллион тенкӗ парӑма парса татнӑ. Чӑваш Ен Раҫҫей чукун ҫулӗпе ӗҫлӗ хутшӑнусене малалла аталантарать. Михаил Игнатьев тата ҫак компанин Чулхулари филиалӗн ертӳҫи Анатолий Лесун ҫӗнӗ проектсене юнкун Шупашкарта сӳтсе яврӗҫ. Хӑна палӑртнӑ тӑрӑх, Чӑваш Ен чукун ҫул пулӑшӑвӗпе анлӑн усӑ курать. Утӑ уйӑхӗнче Содружество компанипе контракт вӗҫленет. Вӑл халӑха хула ҫывӑхӗнче турттарассипе ӗҫлет. Апла пулсан малашне тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме ҫӗнӗ ӗҫ хучӗсем хатӗрлемелле. Вӑрнар районӗнче чукун ҫул урлӑ каҫмалли икӗ каҫӑ пур. Вӗсем хӑрушсӑрлӑх йӗркине тивӗҫтермеҫҫӗ иккен. Апла пулсан тивӗҫлӗ йышӑнусем тумалла. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енри транспорт министрне Владимир Иванова лару-тӑрӑва вырӑна тухса тишкерме хушрӗ. Вырӑнти муниципалитет ертӳҫисен хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине пуссах каларӗ. 2018-мӗш ҫулта ҫӗршывра хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем федераци программи вӗҫленет. Ҫӗнӗ ҫулсем сарасси тата пуррисене юсасси республикӑра мӗнле пурнӑҫланса пырать-ха? Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫитменлӗхсемпе малашнехи тӗллевсене ҫул-йӗр хуҫалӑхӗнче ӗҫлекен ертӳҫӗсемпе тата республикӑри хулапа район пуҫлӑхӗсемпе ирттернӗ канашлура сӳтсе яврӗ. Паха та шанчӑклӑ ҫул-йӗр тытӑмне йӗркелесси патшалӑхӑн чи пӗлтерӗшлӗ тӗллевӗ. Чӑваш Енри ҫул-йӗре аталантарма кӑҫал 5 миллиард тенкӗ ытла пӑхса хунӑ. Ҫав шутра 1 миллиард та 250 миллион тенки федераци хыснинчен. Раҫҫейри хӑрушлӑхсӑр тата паха ҫулсем программӑпа килӗшӳллӗн. Кӑҫал ку тӗлӗшпе пысӑк калӑпӑшлӑ ӗҫсем туса ирттерме палӑртнӑ. Пурӗ 110 объектра юсав ӗҫӗсене тума тӗллев лартнӑ. Паянхи кун тӗлне 106 объект тӗлӗшпе конкурс ирттернӗ. Подрядчиксемпе контракт та ҫырнӑ. Пӗтӗмӗшле палӑртас пулсан ҫулсене юсаса ҫӗнетессипе хӗрӳ ӗҫ пырать. Ҫул-йӗр строительствипе пӗрлех унӑн пахалӑхӗ те тимлӗхре. Вӗсем еплерех пулнине обществӑлла организацисем те ҫивӗч сӑнаса тӑраҫҫӗ. Ҫул-йӗр лабораторийӗ те ӗҫ пахалӑхне тӗрӗслет. Ларура муниципалитетсенчи лару-тӑрупа та кӑсӑкланчӗҫ. Юсама палӑртнӑ объектсене тирпейлеме укҫа-тенкӗ куҫарнӑ, строительсем ӗҫсене вӑхӑтра пурнӑҫлаҫҫӗ. Кӑҫал муниципалитетсем хушшинчи 61 ҫухрӑм автомашина ҫулӗсене тӗпрен юсаса ҫӗнетме палӑртнӑ. Республикӑри транспорт министрӗ Владимир Иванов ял тӑрӑхӗсенчи ҫулсене тирпейлеме те плана кӗртнине каларӗ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ ҫулсем пахалӑхне пысӑк тимлӗх уйӑрмаллине палӑртрӗ. Енчен те кӑлтӑк тупса палӑртсан тепӗр хут сарма тивет терӗ. Асӑннӑ федераци программипе килӗшӳллӗн Шупашкар урамӗсенче те ҫулсем сараҫҫӗ. Вӗсенчен пӗрне Дзержински урамӗнчи асфальт ҫула тӗпрен хырса илсе ҫӗнӗрен ҫул сарса пӗтернӗ те ӗнтӗ. Ун пахалӑхне тӗрӗслеме вара спортсменсем те хутшӑннӑ иккен. Манӑн ӗҫтешӗм Мальвина Петрова та ҫӗнӗ ҫула хакларӗ. Ырӑ ятпа ӗмӗр асӑнмалӑх ҫулсем сараҫҫӗ Шупашкарта. Тикӗс те анлӑ асфальт ҫулсене ятарлӑ лаборатори кӑна тӗрӗслемест халӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра ӑсталӑхне роллерсемпе туптакан йӗлтӗрҫӗсен шухӑшне те шута илеҫҫӗ. Дорога ровная, хорошая. Ҫулсем яка питӗ лайӑх. Анчах та ку ҫулсем пире валли мар, автомашинӑсем валли паллах. Йӗлтӗрҫӗсен кустӑрмисем пӗчӗк. Кун пек чух пысӑках мар шӑтӑк-путӑк та такӑнтарать. Ӳкекенсем пулмарӗҫ, хӑвӑртлӑх чакармалӑх сӑлтав тупмарӗҫ. Тӗрӗслев витӗр тухнӑ ҫула хута яма юрать. У нас сейчас 4 степени контроля. Тӑватӑ енчен тӑватӑ тӗслӗ сӑнаҫҫӗ пирӗн ӗҫе. Заказчиксем, Росконтроль, халӑх тата акӑ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн сӗнӗвӗпе спортсменсем. Халӑх йӗркеленӗ комиссире 19 ҫын. Ҫул-йӗре пуҫласа вӗҫне ҫитеричченех тӗрӗслесе тӑраҫҫӗ вӗсем. Асӑрханӑ кӑлтӑксене тишкерсе тӗрлӗрен ҫыхӑну мелӗпе, ҫав шутра телефонпа ӳкерсе илсе те хула администрацине ҫитереҫҫӗ. Ҫакӑ вара ҫитменлӗхсене ҫийӗнчех тӳрлетме шанчӑк парать. Шупашкарти Никольски проспекчӗпе Пирогов урамӗ хушшинче пахча ҫӗрӗсем вырнаҫнӑ. Хула архитекторӗсем кунта пурӑнмалли ҫуртсем ҫӗклесшӗн. Харпӑр ҫӗр лаптӑкӗсене тытакансем вара кунтан куҫса каясшӑн мар. Ҫак лару-тӑрӑва тӗп хула администрацийӗнче халӑх итлевӗнче сӳтсе яврӗҫ. Шупашкар хула лаптӑкӗнче ҫӗнӗ микрорайон ҫӗклесшӗн. Ӑна 30-мӗш автоҫул Пирогов урамӗпе Никольский проспекчӗ хушшинче вырнаҫтарасшӑн. Планпа килӗшӳллӗн 16 хутран тӑракан 24 ҫурт тӑвасшӑн. Анчах хальхи вӑхӑтра кунта пахчаҫӑсен ҫӗрӗсем. Я думаю, ҫак лаптӑкра пурӑнакан пахчаҫӑсен ҫурчӗсене пӑсма пачах пулмасть тесе шутлатӑп. Пирӗн ҫӗрсем харпӑр шутланаҫҫӗ. Кунта пурте усӑ куракан ҫулсем те, ҫӗрсем. Ҫынсем пропискӑпа кунта пурӑнаҫҫӗ. Архитекторсен шухӑшӗпе хула варринче пахча ҫӗрӗсем пулмалла мар. Шӑпах нумай хутлӑ ҫуртсем ҫӗклеме вӑл вырӑнлӑ. Проектная территория имеет высокую градостроительную ценность. Проект лаптӑкӗ хулашӑн пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Хула аталанать, пурӑнакансен йышӗ ӳсет, ҫуртсем нумай ҫӗнӗ вырӑн шырамалла. Хула хӗррисемпе ҫеҫ ҫырлахма пулмасть. Ҫуртсемсӗр пуҫне ку лаптӑкра икӗ ача сачӗ, шкул тата ҫӗр айӗнчи парковкӑсем тӑвасшӑн. Шупашкар хулин тӗп архитекторӗ Вениамин Мамуткин пӗлтернӗ тӑрӑх, пачах куҫса каясшӑн маррисене вӑйпа никам та кӑларса ямӗ. Хуласене хӑтлӑрах тӑвас ыйтусене ҫак эрнере Шупашкарта Раҫҫей регионӗсен тӗп архитекторӗсен канашӗн анлӑ ларӑвӗнче те сӳтсе яврӗҫ. 50 яхӑн регионтан 200 ытла специалист килсе ҫитрӗ Чӑваш Ене. Хӑнасем тӗп хулапа тӗплӗн паллашрӗҫ. Тӑватӑ куна пынӑ канашлура Дина Кустова корреспондент та пулчӗ. Тӗнчипе паллӑ архитектура ӑстисен 40-мӗш пухӑвне килекенсене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑй кӗтсе илчӗ. Оперӑпа балет театрӗнче иртнӗ пӗрлехи пухура хуласене ҫӗнӗ сӑн кӗртессипе, хӑтлӑ та илемлӗ тӑвассипе ҫыхӑннӑ ыйтусене тишкерчӗҫ. Хальхи майсемпе усӑ курнипе пӗрлех несӗлсен историпе культурине те шута илмелле. Канашлу тӗлне Шупашкарта пурнӑҫланнӑ е ӗҫе кӗртме палӑртнӑ проектсен куравне хатӗрленӗ. Вӗсен шутне Ҫӗнӗ хула, Волжский 3, Радужный микрорайонсем тата Шупашкара 500 ҫуллӑх парк. Ҫак ларура Раҫҫейри паллӑ архитекторсем ҫеҫ мар, ют ҫӗршыв хӑнисем те пур. Тӗслӗхрен, Италирен Марио Кучинелло килнӗ. Вӑл ҫамрӑк архитекторсем валли мастер-классем ирттерӗ. Ҫавӑн пекех форумра дискусси лапамӗсем пулӗҫ. Унта Шупашкарта пурӑнакансем те хӑйсен шухӑш-кӑмӑлне уҫӑмлатма пултарӗҫ. Шупашкар хулин тата Чӑваш Республикин экономикӑпа социаллӑ аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ тата тӑван халӑхшӑн пархатарлӑ ӗҫсем тунӑ ҫынсен йышӗнчен ҫулсеренех тӗп хулан хисеплӗ гражданинне суйлаҫҫӗ. Кандидатсене Шупашкар хула депутачӗсем пӑхса тухса палӑртнӑ. Вӗсен шутӗнче Майя Костина, парашют спорчӗн тӗнче класлӑ спорт маҫтӑрӗ, СССР чемпионӗ, халӑх ҫыравҫи Анатолий Кибеч, Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ тата чӑваш халӑх художникӗ Праски Витти тата ыттисем те. Кандидатсемшӗн сасӑлама тата вӗсен пурнӑҫӗпе ӗҫӗ-хӗлӗпе Шупашкар хула администрацийӗн сайтӗнче паллашма пулать. Сакӑр ҫынран пӗрне суйласа илмелле. Сасӑлав ҫӗртме уйӑхӗн 15-мӗшӗччен пырать. Налук тӳлес йӗркене улшӑнусем кӗртмелле. Ку ыйту Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн черетлӗ сессийӗнче чи тавлашулли пулчӗ. Тӗплӗнрех Елизавета Зайцева каласа парать. Налук кодексӗпе килӗшӳллӗн куҫман пурлӑхшӑн кадастр хакне пӑхса хырҫӑ тӳлемелле. Документ 2019 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнче вӑя кӗмелле. Ҫӗнӗ йӗрке административлӑ, суту-илӳ центрӗсене 1004 метртан пӗчӗкрех пурӑнмалли мар ҫуртсене пырса тивмест. Пирвайхи кӑтартусем тӑрӑх республикӑри виҫҫӗре яхӑн объект хуҫисен ҫӗнӗлӗхпе килӗшӳллӗн налук тӳлеме тивӗ. Чӑваш Енӗн финанс министрӗ Светлана Енилина каланӑ тӑрӑх, ҫӗнӗ саккун проекчӗпе килӗшӳллӗн 50 миллион тенкӗ яхӑн инвестици илӗртсе ӗҫлекен организацисен пурлӑхшӑн тӳлемелли налук ҫӑмӑллӑхӗ пулмалла. Вӑл 50%-па танлашмалла. Кунашкал йӗркепе Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи чылай регионта ӗҫлеҫҫӗ те ӗнтӗ. Депутатсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫӗнӗлӗх хӑш-пӗр усламҫӑна килӗшмӗ. Ҫавӑнпа та налук тӳлессине малтанхи йӗркепех хӑвармалла. Саккун проектне пӗрремӗш вулавра йышӑнчӗҫ. Халӗ документа паянхи сӗнӳсене шута илсе улшӑнусем кӗртмелле. Пин хут илтиччен пӗр хут куҫпа курсан лайӑхрах. Вӗрентӳ туризмӗн ҫӗнӗ маршручӗсене кану лагерӗнчи ачасем тӗпчеҫҫӗ. Черетлӗ экскурси Шупашкарти Мускав районӗнче иртрӗ. Шкул ачисемпе пӗрле унта эпир те пулса куртӑмӑр. Хӗрлӗ галстук ҫыхнӑ пилотка тӑхӑннӑ ачасем Шупашкарти 46-мӗш гимназире вӗренеҫҫӗ. Ҫуллахи вӑхӑтра вӗсем шкул ҫумӗнчи лагере ҫӳреҫҫӗ. Ачасен вӑхӑтне усӑллӑ та кӑсӑклӑ ирттерес тӗллевпе тӗп хулара иккӗмӗш ҫул «Чӗрӗ уроксем» проект пурнӑҫланать. Шупашкарта вара ачасене кӑтартмалли, сӗнмелли вырӑн чылай. Ҫул ҫӳрев хулари ҫурҫӗр районӗнче вырнаҫнӑ сквертан пуҫланчӗ. Ӑна вырӑс хирургне Николай Пирогова халалланӑ. Паллӑ тухтӑрӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе пурнӑҫӗ пирки те, кунта вырнаҫнӑ сиплев учрежденисем ҫинчен те ачасене пӗлме кӑсӑклӑ пулчӗ. Малалла ҫул ҫӳрев кунтан инҫех мар вырнаҫнӑ студентсен сквернелле выртрӗ. Экскурсовод каланине лагере ҫӳрекенсем тимлесе итлерӗҫ, унтан тӗрлӗ пуҫватмӑш тупсӑмсене шырарӗҫ. Мана паянхи экскурси питӗ килӗшрӗ. Эпӗ нумай ҫӗннине пӗлтӗм. Студентсем хулинчен халӑх туслӑхӗн памятникӗ пурри тӗлӗнтерчӗ. Эпӗ кунта пӗрремӗш хут пултӑм. Пӗтӗмпе вара ҫуллахи вӑхӑтра ачасем валли тӑватӑ маршрут ӗҫлӗ. Вӗсем хулари тӗрлӗ районта вырнаҫнӑ. Ҫул ҫӳреве тухас текенсене Шупашкар хула администрацийӗн сайтӗнчи хыпарсемпе тӗплӗнрех паллашма сӗнеҫҫӗ. Ҫутҫанталӑк пархатарне сыхласа хӑварас тесе республикӑра сахал мар ӗҫ пурнӑҫланать. Экологи ҫулталӑкӗнче Шупашкарти ботаника сачӗ те вуншар ҫӗнӗ проект хатӗрленӗ. Ҫак кунсенче вара кунта ҫутҫанталӑкӑн пӗчӗк тусӗсем эко-тӗпел уява пуҫтарӑнчӗҫ. Этемпе ҫутҫанталӑк пӗр пурнӑҫпа пурӑнаҫҫӗ, пӗр ҫулпа пыраҫҫӗ, анчах та ун пархатарне ачаранах каялла тавӑрса пама пӗлмелле. Кунта нумай укҫа та кирлӗ мар. Чӑн малтанах тавралӑха тӗпе хурса ҫине тӑрса ӗҫлени пӗлтерӗшлӗ. Шӑпах ҫакна ӑнланакансем каникулта пулнине пӑхмасӑр Шупашкара килсе ҫитрӗҫ. Кунта Мускаври ботаника сачӗн филиалӗ вырнаҫнӑ. Экскурсисӗр пуҫне хальхинче аслисем ялан ҫӗннине пӗлме тӑрӑшакансем валли экологи викторини ирттерчӗҫ. Вӑй урлӑ пӗчӗк экологсем хамӑр тӑрӑхри ӳсен-тӑрансен, чӗрчунсен тӗнчипе ҫывӑхрах паллашма пултарчӗҫ. Вӗсене упраса хӑварас тесен мӗнле ӗҫсем тумаллине аса илчӗҫ. Ӑнлантарса паратпӑр. Вӑрманта хамӑра мӗнле тытмаллине, кӑвайт чӗртмелле маррине. Кунсӑр пуҫне литература станцийӗ пур, унта кӗнекесем ачасем вулаҫҫӗ. Ҫак мероприятине эпир кӑҫал пӗрремӗш раз ирттеретпӗр, ҫавӑнпа та тепӗр ҫул тата та аталанӗ тесе шутлатпӑр. Кунта тӗрлӗрен шкулсенчен ачасем паян пухӑннӑ. Ачасем ӑмӑртура тӗлӗнмелле пуҫарулӑх кӑтартрӗҫ. Ҫут ҫанталӑкӑн илемӗпе пуянлӑхне сыхласа хӑварасси кашнин тивӗҫӗ пулнине пӗр шухӑшлӑ пулса ҫирӗплетрӗҫ. Шупашкарта регионсем хушшинче ҫамрӑксен хули форум уҫӑлчӗ. Кӑҫал вӑл Атӑл леш енче пине яхӑн ҫынна пӗр чӑмӑра пухрӗ. Унӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе наци телевиденийӗн ҫамрӑксен кӑларӑмӗн ертӳҫи Анастасия Алангина паллаштарать. Тӑххӑрмӗш хут Чӑваш Енре иртекен Молгород пурнӑҫ таппипе пӗр харӑс утакан хӗрсемпе каччӑсене пухрӗ. Форум уҫӑлнӑ май Атӑл хӗрринче курав йӗркеленӗ. Кунта студентсем ҫеҫ мар, шкул ачисем те хӑйсен пултарулӑхне кӑтартаҫҫӗ. Кванториум технопарка ҫӳрекен хастар ачасем ҫӳп-ҫап пухма пӗлекен роботпа, чӑвашла вӗрентекен хушӑмпа паллаштараҫҫӗ. Аслӑ шкулсенче вӗренекенсем вара сывлӑшран электроэнерги уҫлакан хатӗр шутласа кӑларнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ «Эсӗ предприниматель» лапамра пухӑннисемпе калаҫрӗ. Яш-кӗрӗме патшалӑхри пулӑмсемпе, бизнесри лару-тӑрупа ҫыхӑннӑ ыйтусене хуравларӗ. Вӗсем паянхи куна хӑйсен шухӑшӗсене, хӑйсен мӗнле творчествинчен ӗҫлеме пултараҫҫӗ, ҫав япаласене кӑтартса, конкурссенче хутшӑнса, экспертсем хакланӑ хыҫҫӑн хӑшӗ-пӗрисем чӑнах ҫӗнтерӳҫӗсем пулаҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен пурнӑҫӗнче хӑйсен ӑсӗ. Тӑнне шута илсе Раҫҫей Федераци вӑйлӑ, пултаруллӑ, маттур ҫынни пуласшӑн. Вӑл пире савӑнтарать. Форум программи пуян та кӑсӑклӑ. Тӑватӑ кунта калаҫу лапамӗсенче, патшалӑхпа бизнес тытӑмӗнче, массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче, ыркӑмӑллӑх ӗҫӗнче тӑрӑшакан 70 ытла эксперт тухса калаҫӗ. Ҫав шутра Мускавран килнӗ хӑнасем те пулӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫамрӑксем хӑйсен пултарулӑхне ГТО виҫисенче кӑтартӗҫ, кроссфит ӑмӑртӑвӗнче тупӑшӗҫ. Кунта питӗ лайӑх, мӗншӗн тесен пирӗн делегаци питӗ хастар, ҫавӑнпа та пире кунта сивӗ мар. Эпир пӗрмаях калаҫатпӑр, юрӑ юрлатпӑр. Кунта эпӗ килтӗм площадкӑна «Ты предприниматель». Мӗншӗн тесен мана килӗшет, эпӗ юридици факультетӗнчен, а пире юристсене законсене пухса пӗлмелле. Ҫавӑнпа та ты предприниматель ман валли чи лайӑх площадка. Ҫамрӑксен хули эрне пӗтичченех ӗҫлет. Кашниех хӑйне пӑшӑрхантаракан ыйту хуравне пӗлме, тӗрлӗ тытӑма ҫӗнӗлӗхсем кӗртес шухӑш-кӑмӑлне пӗлтерме пултарать кунта. Чӑваш Ен ҫамрӑкӗсен пӗр ушкӑнӗ Краснодар тӑрӑхӗнче иртнӗ ҫамрӑк профессионалсен наци чемпионатӗнчен таврӑнчӗ. Тӗрлӗ номинацире вӗсем ултӑ малти вырӑна тивӗҫнӗ. Пуҫаруллӑ яш-кӗрӗмпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Чӑваш Енри вӗренӳ учрежденисенче пӗлӳ пухакансем виҫӗ медаль тата виҫӗ ятарлӑ парне ҫӗнсе илнӗ. Ҫамрӑксем 24 ҫӗршыври 1300 чи лайӑх специалист йышне кӗнӗ. Шупашкарти строительствӑпа хула хуҫалӑхӗн техникумӗнче вӗренекен Иван Тиманов кӑмака ӑсталама пӗлет. Ӑмӑртура пӗрремӗш хут ирттернӗ тупӑшура пӗрремӗш вырӑн йышӑннӑ каччӑ. Экономикӑпа технологи колледжӗнче ӑс пухакан Анжелика Углева поварсемпе ӑмӑртса иккӗмӗш пулнӑ. Электромеханика колледжӗн студенчӗ Виктор Никитчук вара электротехника енӗпе виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Строительствӑпа хула хуҫалӑхӗн техникумӗнчи плитка хуракан Анастасия Иванова пысӑк ӑсталӑх кӑтартнӑ. Апат технологийӗпе коммерци техникумӗнчи чи лайӑх кондитерсен шутне Евгений Краснов кӗнӗ. Тата экономикӑпа технологи колледжӗнчи ҫӑкӑр пӗҫерессипе Полина Николаева палӑрнӑ. Ҫамрӑксем республикӑри пӗлӳ ҫурчӗсенче вӗренсе ӑсталӑха пухмалли майсем ҫителӗклӗ пулнине палӑртрӗҫ. Михаил Игнатьев вӗсене лайӑх кӑтартусемшӗн тав турӗ. Пурнӑҫра куллен кирлӗ профессире тӑрӑшакан специалист нихӑҫан та ӗҫсӗр лармасса палӑртрӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ахрӑмӗ паян та халӑх асӗнче. Ӑна Раҫҫейри шыравҫӑсен юхӑмӗ те кулленех аса илтерсе тӑрать. Унти хастарсем хыпарсӑр ҫухалнӑ салтаксене тытӑҫу вырӑнӗсенчи хӗҫ-пӑшала ҫӗр кӑкӑрӗнчен туртса кӑлараҫҫӗ. Чӑваш ҫӗрӗ ҫинче те ҫав шутра. Йӑлӑмри вӑрмансенче пулеметран пемелли хӳтӗлев лапамне тупнӑ. Йӑлӑмра пурӑнакансем каланӑ тӑрӑх, паян кашласа тӑракан вӑрман вырӑнче уй-хир пулнӑ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӑхӑтӗнче тӑшмансенчен хӳтӗленмелли ятарлӑ лапамсем вырнаҫтарнӑ. Тӗрӗслӗхе шыраса шырав ушкӑнӗсем ҫулҫӳреве тухнӑ. Вӗсем вара арканнӑ мина ванчӑкӗсем тупнӑ. Эппин, чӑваш салтакӗсем ҫапӑҫнӑ кунта. Чӑнласах е вӗренсе хальлӗхе хуравламан ыйту. Истори кӗнекинче ҫырӑнса юлман самантсене шырав ӗҫӗсем уҫса параҫҫӗ. Хусан тӑрӑхӗнчи тата Сӑр шывӗсем ҫумӗнче хӳтӗлев йӗрӗсем пулнине пурте пӗлеҫҫӗ. Атӑлӑн сулахай ҫыранӗнчи тӑшмана чармалли вырӑнсем пирки вара археологсем те пӗлсех каймаҫҫӗ-ха. Документсенче ҫырнӑ Волжская линия обороны тесе вӑл Козьмодемьянск хулинчен пуҫланса Атӑлӑн сулахай енӗпе каймалла пулнӑ Звенигово хули таран, унтан Атӑл урлӑ каҫса пирӗн Сӗнтӗрвӑрри районӗнчен пуҫланать те Тӑвай районне ҫитиччен пирӗн республика урлӑ каҫать, унтан Тутар Республикине каять. Унта тӗрлӗрен танксене чарма ятарласа ҫавӑн пек чавнӑ окопсем. Ҫав вӑрӑм хӳтӗлев йӗрӗн пӗр пӗчӗк сыпӑкӗ уйӑх ытла ӗнтӗ археологсене канӑҫ памасть. Ӗнер пуҫласа хускатнӑ ҫӗр айӗнче Максим текен пулеметпа пемелли нӳхреп евӗр хӳтлӗх вырнаҫма тивӗҫ теҫҫӗ вӗсем. Ура ҫинче тӑмалӑх тарӑн чавса кӗнӗ, пытанмалли хӳтӗ вырӑн ҫийӗн тимӗрпе бетонран калӑпланӑ калпак пулмалла. Ансӑр шӑтӑксенчен тӑшмана асӑрхама та меллӗ, ӳт-кӗлетке те сыхӑ. Салтакӑн шӑпине пирӗн корреспондент Родион Архипов хӑй тӗрӗслеме ӳркенмерӗ. Ӳркенмеҫҫӗ ҫамрӑксем те. Ман анненчен виҫӗ мӑн асатте вӑрҫӑра хутшӑннӑ. Пӗри хыпарсӑр ҫухалнӑ, иккӗшӗ таврӑннӑ вӑрҫӑран. Эпӗ вӗсене фото ҫинче анчах курнӑ, пӗрне хыпарсӑр ҫухалнине курман. Кунта килсе эпӗ вӗсем вӑрҫӑра мӗнле ҫапӑҫнине пӗлесшӗн. Ҫиччӗмӗш класра вӗренекен Федя пекех хастар та пуҫаруллӑ студентсен тивлечӗпе тӗрлӗрен вӑрҫӑ каралӗ кун ҫути курать. Вӗсем тӑрӑх Аслӑ Ҫӗнтерӗве вак халӑх салтакӗсем те тӳпе хывнине ӳстермесӗр калама пулать. Ҫакӑн пек пульӑсем анчах мар, снаряд ванса кайнӑ ванчӑкӗсем, мина ванчӑкӗсем, мина хӳрисем темиҫе хут та тупрӑмӑр вӗсене. Пирӗн салтаксем вӑрҫа тухса каяччен ҫакӑнта пеме вӗреннӗ. Тӑхлан пульӑсемпе, тупӑсен ванчӑкӗсемпе сусӑрланнӑ ҫӗр-аннен суранӗсем вӑхӑт иртнӗҫемӗн пирчеҫҫӗ пулсан та окопсемпе траншейӑсене шыравҫӑсен куҫӗнчен пытарма ҫук. Вӗсен йӗрӗпе ҫиеле тухнӑ истори чӑнлӑхне халӗ ҫармӑссен архивӗсенче шырама тивӗ. Хӳтӗлев йӗрне шӑпах вӗсем тума пултарнӑ тесе шутлаҫҫӗ шыравҫӑсем. Ҫӗртме уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче 80 ҫул каялла РСФСР ял хуҫалӑхӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ҫӗр йӗркелӳҫи, Чӑваш Енӗн хисеплӗ гражданинӗ Аркадий Айдак ҫуралнӑ. Аркадий Павлович 43 ҫул Ленинская искра колхоза ертсе пынӑ. Ҫак вӑхӑтра хуҫалӑх хамӑр республикӑра кӑна мар, пӗтӗм ҫӗршывӗпех кӗрленӗ. Мӗнлерех ӗҫлесе пурӑнать-ха паян ҫак хуҫалӑх? Туристсем ҫак тӑрӑха мӗншӗн кӑмӑллаҫҫӗ-ши? Ҫакна пӗлме Татьяна Раевская корреспондентпа Игорь Зверев оператор ҫула тухрӗҫ, Етӗрне тӑрӑхне ҫитсе килчӗҫ. Ун пирки чӑваш халӑх поэчӗ Ухсай Яккӑвӗ «Эпӗ хамӑр вӑхӑтри героя тупрӑм» тесе каланӑ. Аркадий Павлович Айдак чӑннипех те пур енлӗ те пултаруллӑ, тӗлӗнмелле хӑйне евӗрлӗ ӑслӑ ҫын пулнӑ. Вырӑс чӗлхи вӗрентекенӗ пулма ӗмӗтленнӗскерӗн шӑпа ҫырнипе Ленинская искра хуҫалӑха ертсе пыма тӳр килнӗ. Маттур ертӳҫӗ икӗ шкул, больница, сӑра цехӗ, санатори уҫма пултарнӑ. Ял хуҫалӑх культурисене ҫитӗнтерсе, выльӑх ӗрчетсе, ҫӗр эрозийӗпе кӗрешсе Ленинская искра колхоза малта пыракан кӑтартуллӑ хуҫалӑх туса хунӑ. 90-мӗш ҫулсенче чылай хуҫалӑх арканнӑ вӑхӑтра Ленинская искра сыхланса юлма майсем ҫитернӗ. Паян та вӑй-хал ҫухатман вӑл. Сӑнавпа кӑтарту хуҫалӑхӗн Лапракасси сӗт-ҫу ферминче 200 ытла мӑйракаллӑ шултра выльӑх тытаҫҫӗ. 180 ытла ӗне сӑваҫҫӗ. Кашни ӗне кунне 22-24 литр сӗт антарать. Ку енӗпе Ленинская искра районта малтисен ретӗнче. Ферма ҫурчӗ кивелни ҫеҫ кунта тӑрӑшакансене кулянтарать. Ӑна иртнӗ ӗмӗрӗн 70-мӗш ҫулсенчех хӑпартнӑ. Апла пулин те кунта ӗҫлекенсем пуҫ усма хӑнӑхман. Тӑвалла пулсан та малалла талпӑнаҫҫӗ. Аркадий Айдак ҫирӗплӗхне асра тытса тӑрӑшаҫҫӗ. Чӑвашӑн маттур ывӑлӗ хӑмла тухӑҫӗпе те палӑрнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче Ленинская искра хуҫалӑхра 98 гектар симӗс ылтӑн ҫитӗннӗ. Ҫак культурӑна паянхи кун та ҫитӗнтерессишӗн тӑрӑшать хальхи ӑру. Халӗ хӑмла лаптӑкӗ хуҫалӑхра 24 гектарпа танлашать. Йӗркипе лартнӑ хӑмла речӗсем тупӑшсах ҫӳлелле кармашаҫҫӗ. Паянхи куна эпир ҫакса пӗтернӗ, обрезка туса пӗтернӗ. Халӗ чӑваш хӑмлине пурте ыйтаҫҫӗ. Хӑмла калӑпӑшне ӳстерес тӗллевсем пур-и тата? Паллах, государствӑран программӑсем халӗ малалла палӑртаҫҫӗ. Ҫав государство программисене йӗркеллӗ каланӑ пекех пулсассӑн эпир икӗ хут та пысӑклатма хатӗр. Ҫапла чӑваш ятне ҫӗкленӗ симӗс ылтӑна Ленинская искра хуҫалӑхра вӑй хуракансем упраса хӑварма ҫеҫ мар, ҫӗнӗ сортсем кӑларса ӑна малалла аталантарма та хатӗр. Чӑваш Ен хӑмла регионӗ пулатех теҫҫӗ вӗсем. Тӗлӗнтермӗш эколог пулнӑ Аркадий Айдак ман хыҫра самай пысӑк вӑрман кашласа ларать. Пӗтӗмпе вара Аркадий Айдак хӑй вӑхӑтӗнче 270 гектар вӑрман чӗртсе тӑратма пултарнӑ. Юнашарах пӗве вырнаҫнӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче хуҫалӑх ертӳҫи Етӗрне районӗнче 64 пӗве пӗвелеме вӑй-хал ҫитернӗ. Тарӑн варсемпе ҫырмасенчен чӑн-чӑн пуянлӑх туса хунӑ вӑл. Ялти туризма аталантарассишӗн те Аркадий Айдак нумай тӑрӑшнӑ. 33 ҫул каялла Тури Ачакра чӑваш хресченӗн хуҫалӑхӗн музейне йӗркеленӗ. Кунта чӑвашсен пурнӑҫне, йӑли-йӗркине, культурине сӑнлакан вырӑнта нумаях пулмасть юсаса ҫӗнетнӗ. Тӗслӗхрен, выльӑх картин тӑррине ӗлӗкхилле улӑмпа витнӗ. Чӑваш хресченӗн музейне темиҫе ҫул ӗнтӗ Людмила Петрова ертсе пырать. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх, Тури Ачакри музее хамӑр тӑрӑхри туристсем ҫеҫ мар, аякри хӑнасем те кӑмӑлласах ҫӳреҫҫӗ. Курмалли, тӗлӗнмелли вара кунта пайтах. Ҫӗнӗ хуралтӑсене тунӑ хыҫҫӑн йывӑҫсенчен те тутлӑшӑш, питӗ тутлӑшӑш кӗретчӗ ун чухне. Китаецсем килсен чӑнах пӑхса тӗлӗнчӗҫ ун чухне пӗтӗм хапхисене, пӗренисене шаккаса, шӑршласа та пӑхрӗҫ, мӗнле интересленчӗҫ, кӑсӑкланчӗҫ вӗсем. Дровяник тепре пӗр майлӑ, тепре вутӑ хумалли сарайне кӗрсессӗн вутӑ тытса пӑхса, пулянккисене тытса пӑхаҫ вӗсем. Кунпа мӗн тумалли теҫ вӗсем манран ыйтаҫ, эп калап. Кунпа кӑмака хутаппӑр те, пирӗн газовое отоплени мар кунта теп, печное отоплени теп, кӑмакине, вырӑс кӑмакине пӗр водӑпа хутса шӑтаппӑр теп. Мӗнле хута ҫунать-иҫ, вӗҫех тӗлӗнӗҫ. Ҫапла Аркадий Айдак чӑваш тӗнчишӗн, тӑван тӑрӑхшӑн, пулас ӑрушӑн вӑй-халне шеллемесӗр ырми-канми тӑрӑшнӑ. Етӗрне районӗнче ҫеҫ мар, Чӑваш Енре те тӑван ҫӗре чунтан юратнӑ Аркадий Павловича, ун ырӑ ӗҫӗсене паян пурӑнакансем манмаҫҫӗ, хисеплеҫҫӗ, асра тытса малалла талпӑнаҫҫӗ. Чӑваш Республикин профессиллӗ пултарулӑх ушкӑнӗсен проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме грантсем уйӑраҫҫӗ. Кашнин виҫи 2 миллион та 800 пин тенкӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев хӑйӗн хушӑвӗпе кӑҫал гранта тивӗҫнӗ проектсене ҫирӗплетрӗ. Грантсене музыкӑпа театр, хореографи, музей, халӑх пултарулӑхӗ енӗпе хатӗрленӗ проектсене пурнӑҫа кӗртме параҫҫӗ. Пӗрне хальхинче Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрне «Атилла» спектакль лартма уйӑрӗҫ. Унӑн ертӳҫи Сергей Кис пулӗ. Гранта тивӗҫнӗ тепӗр проект Ҫеҫпӗл Мишши ячӗллӗ ҫамрӑксен театрӗ. Кунта «Асамлӑ вӑй» проект хатӗрленӗ. Конкурсра ҫӗнтернӗ тепӗр ӗҫ Совет Союзӗн икӗ хут геройӗ Андриан Николаев летчик-космонавт ячӗллӗ Шуршӑлти мемориал комплексӗ. Унта ӗҫлекенсем куҫса ҫӳрекен космонавтика музейне тума палӑртаҫҫӗ. Чӑваш кӗвви-ҫемми Байкал кӳллине хумхантарать. Чӑваш наци конгресӗн пуҫарӑвӗпе 12 регионтан пухӑннӑ йӑхташсем Иркутск тӑрӑхӗнче акатуй ирттерчӗҫ. Пӗр картана тӑрса юрласа ташлассишӗн ҫунатланнӑ хастарсене ӑмӑр ҫанталӑк та хӑратман. Чӑвашсен саламӗпе хӑпартланнӑ тӗрлӗ халӑх ҫыннисем те туй турӗҫ ака-суха туйне. Вӗсемпе пӗрле пирӗн ӗҫтешсем те Алексей Ивановпа Ирина Лампасова тата Чӑваш наци конгресӗн пресс-службин ертӳҫи Зоя Яковлева та уява хутшӑнчӗҫ. Халӗ вӗсене сӑмах. Ырӑ вӑхӑт тӗлне хаклӑ телекуракансем, эпир тинех те ӗнтӗ ҫитрӗмӗр чи кӗтнӗ саманта. Икӗ эрне яхӑн ҫул ҫинче пултӑмӑр Байкал кӳлли таран ҫитсе Акатуй уявне паллӑ тумашкӑн. Тинех те ҫитрӗмӗр. Ҫапла-ха, Ирина? Иркутск облаҫне ҫитиччен эпир тепӗр хут аса илтеретпӗр. Пушкӑрт, Тюмень, Красноярск тата паллах Иркутск облаҫӗнче Жогино ялӗнче пултӑмӑр. Халӗ вара тинех те тинех Байкал кӳлӗ хӗрринче ирттеретпӗр чӑвашсен Акатуйне. Кунта 12 регионтан чӑвашсем пуҫтарӑнчӗҫ чаплӑ Акатуя ирттермешкӗн. Ҫумӑр ҫуни те пирӗн кӑмӑлсене хуҫмасть пӗрре те, мӗншӗн тесессӗн чӑнах та чӑвашсем эпир пӗрле ирттеретпӗр ака-суха хыҫҫӑн чаплӑ чӑвашсен уявне. Паллах, эсир пирӗн хыҫра курма пултаратӑр Ангаран пӗртен-пӗр юханшывне, юхса тухакан юханшывне. Ҫавӑн шӑпах та юханшывӗ хӗрринче эпир паллӑ тӑватпӑр паянхи пӗтӗм чӑвашсен Акатуй уявне. Иркутск облаҫӗнчи Байкал кӳлӗ хӗрринче Тальцы архитектурӑпа музей комплексӗнче ҫӗртме уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнче чӑваш Акатуйӗ иртрӗ. Ака-суха хыҫҫӑн ирттерекен уяв вӑйӑ картипе пуҫланчӗ. 12 регионтан пуҫтарнӑ чӑвашсем алран алӑ тытӑнса йӑх-несӗлсен ырӑ йӑлине малалла тӑсрӗҫ. Иркутскра пурӑнакан бурятсен Уласы юрӑпа ташӑ ансамблӗ уява илем кӳчӗ, чӑвашсене наци ташши парнелесе савӑнтарчӗ. Акатуй юрӑ-кӗвӗсӗр, кулӑ-ташӑсӑр мӗнле ирттер? Тӗп сцена ҫинче Кемерово, Томск, Красноярск, Иркутск тӑрӑхӗнчи чӑвашсем йышлӑ пурӑнакан Зима, Балаган, Тайшет районӗсенчи пултарулӑх ушкӑнӗсем, Зима районӗнчи ачасен юрӑпа ташӑ ансамблӗсем, Чӑваш Енри Ҫеҫпӗл, Самана ушкӑнсем, эстрада юрӑҫисем, Чӑваш наци конгресӗн хастарӗсем халӑха савӑнтарчӗҫ. Уяв программи вӗҫленнӗ. тӗлӗнсен те халӑх чылай ҫын савӑнмарӗ. Аякри йӑхташсем Акатуйра чун апачӗ тутанчӗҫ, пӗр-пӗринпе ӑшшӑн калаҫса савӑнчӗҫ, юрларӗҫ, ташларӗҫ, малалла тӑрӑшарах ӗҫлеме вӑй-хал пухрӗҫ. Уяв пӗр-пӗринчен аякра пурӑнакан чӑвашсене ҫывӑхлатрӗ, туслаштарчӗ, тӑванлатрӗ. Авалхи Акатуй йӑли-йӗркине Питӗр хулинче те тытса пыраҫҫӗ. Екатерингоф культурӑпа кану лагерӗнче Питӗрте пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем йышлӑн пуҫтарӑннӑ. Ҫумӑрлӑ сивӗ ҫанталӑк та хӑратман вӗсене. Ҫак хаваслӑ кун тӑван халӑхӑн илемлӗ юрри-кӗвви кунӗпех янранӑ. Чӑвашсен йӑли-йӗркине, культурине ҫутатакан куравсем те ӗҫленӗ. Питӗрти чӑвашсене сӑвӑ-юрӑпа савӑнтарма Чӑваш Енри тата ытти регионсенчи пултарулӑх ушкӑнӗсем те килсе ҫитнӗ. Официаллӑ статистика тӑрӑх халӗ Питӗрте 14 000 ытла чӑваш пурӑнать. Эпир сире хамӑр кӑларӑмсенче ҫӗнӗ хыпарсемпе тивӗҫтерсех тӑрӑпӑр. Паянхи кӑларӑма вара ҫакӑнпа вӗҫлетпӗр. Канмалли кунсем усӑллӑ та хаваслӑ пулччӑр. Тепӗр эрнеччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.